hermanos, que hoy podemos abrir nuestros ojitos. Estamos a un día muy especial, amado hermano, el por en su santa mesa. Pero, y es el último de este año. Ja' última ya jpastik celebrar te smesa Kajwaltik, ja' ja'bil to. Melel ayotikix ta yujil te diciembre, wokoyal Dios yu'un. Pareciera ayer cuando estábamos en enero, pero hoy, amado hermano, ya estamos diciembre. Bendito sea el Señor. Wokoyal Dios yu'un te wojchajel jel ayotik ta enero, ayotik ta yalel wokol yu'un te ach' ja'bil xchiotik a. Pero ja' ora ini, kermanotak, k'ojotikix a te ta slajel ja'bil, wokoyal Dios yu'un. Jayeb wan vuelta ok'at, jayeb wan vuelta la mel awo'tan, jayeb wan vuelta la ak'axat ta tulan wokol, ma jna'tik jayeb vuelta. Pero kuxulat yu'un Dios ja' k'ajk'al to yu'un ya xtalotik xan ta yalbeyel bayel wokol, yu'un ya xtal kalbetik wokol awal Kajwal te ya xlajix te ja'bile. Jun cheb xanix domingo ya sk'an y ya xlaj te ja'bile, y wokol yal Dios yu'un, amado hermano. Debemos de estar muy agradecidos con nuestro Padre, amada iglesia, porque han pasado 11 meses y tantos días. Estamos en el número 12 del mes de este año 2022. Ya prácticamente se está despidiendo este año y debemos de estar muy agradecidos con el Todopoderoso, porque por su gracia, por su misericordia, estamos con vida. Kuxulotik to yu'un ta skuenta yutsil yo'tan, amado hermano. La jkal te naxe, bayel wan vuelta k'ax te jwokoltike. Ay wan la stsakat chamel te selta ma xk'axix awu'un la awa'iy, pero te Diose la skoltayat. Ay wan bintik tal ta atojol selta ma ba ya xlekubix ya'iyel, ma ba ya stajix skuentail ya'iyel, pero k'ax awu'un ta skuenta yutsil yo'tan te Diose, ja' yu'un li' ayotik ta ora ini. Pero kaltik, hermanotak, te bin ut'il ayotik ta jun pas k'in te xchie. De por sí que cada vez te ya jtalotik ta snopel sk'op Dios, ja' jun pas k'in ta skuenta te Diose, ja' skuenta, ja' jun fiesta ta stojol te Dios te bin ut'il te ya xtal jk'ayotabetik te sbijile. Pero hoy hay otro propósito yu'un te Diose, ja' te bin ut'il te ya xtalotik ta ya'iyel te sch'ul sk'ope, ya xtalotik ta snopel sk'op Dios, ya xtalotik ta sk'ayojtayel y ya yik'belotik ta we'el a te ta Santa Cena te xchie. Pero, amado hermano, te bin ya yalbotik te ja' jun versículo ini ay cheb xe vuelta la jkilix. Bayel vuelta la jkilix ja' versículo ini banti te Dios te ya sk'an ya spasotik bendecir te xchie. Te Dios te bin ut'il ta jich tiempo ta Éxodo 12:51 jich ya yal: Ja' nix sk'ajk'alel a te Jehová la slok'es tal ta sk'inal Egipto ta jujuchajp te snich'nab Israel te xchie. Ta jich tiempo, kermanotak, te pueblo yu'un Dios o te ayik te ants winiketik ayik ta mosojil ta banti Egipto, ayik ta tulan wokol, ayik ta uts'inel, ay tulan a'tel ya x-a'botik, kermanotak, bayel castigo ya x-a'botik te ants winik ta jich tiempoe. Pero ya kiltik, kermanotak, te bin ut'il te yutsil yo'tan te Diose lom bayel. Te sk'uxul yo'tan te Diose lom muk', lom bayel sk'uxul yo'tan. Ja' yu'un la sle manera bin ut'il la slok'es talel te pueblo yu'une te xchie. Pero te ya kiltike, amado hermano, te bin ut'il a'tej te Diose la slok'es talel te pueblo yu'une, pero la slok'es talel de manera ordenada te xchie. Lom la schajpan ta lek bin ut'il la slok'es talel te ants winik te ay ta wokol, te ay ta ok'el, te ay ta mel-o'tane. Ma bilikuk nax ut'il la slok'es talel te Diose. Ay swentajil te xchi, ja' yu'un ya yal la slok'es ta sk'inal Egipto ta jujuchajp xchi. Chajp a chajp la yak', pelotón por pelotón la yak', xchi te sk'op te Diose. Ja' yu'un ya kiltik te a mini, amado hermano, te bin ut'il te Dios, Dios es un Dios de orden te xchie. Pero ya kiltik, kermanotak, bin ut'il a te och ta orden, bin ut'il a te pueblo te ay ta wokolaje, te ay ta mel-o'tane, te ay ta ok'elaje, bin ut'il a te och te ta ordene, amado hermano. Ya kiltik bahel chi oxebuk versículo, pero te bin bayel sk'oblale ja' te ya jtajtik ta ilel. Te bin ut'il te Dios la slok'es te pueblo yu'un, la yak' k'ohtuk ta orden, la schajpan, la spas agrupar de grupo en grupo te xchie. Pero ya kiltik, amado hermano, te bin a te la spasik te yu'un jich ochik a te ta orden, ja' te la spasik te o la swe'ik o la spasbeik sk'in te Pascua ta jich tiempo te xchie. Ay bin k'oht ta pasel ta skuxlejalik, ja' te la swe'ik o la spasbeik sk'in Pascua. Y k'alal la swe'ik te ch'in cordero te xchie, ja' te ya te bin ut'il jajch ta jelonel skuxlejal te ants winike. Ana'oj, amado hermano, te sk'in Pascua te xchie, ja' te ay jun fecha ya slejik. Ay jun sk'ajk'alel te ya schajpanike, te ya yal te sk'op te Diose, te ya yich'ik talel jkojt te tut tumin chij te mayuk swokol, te mayuk yejchen, te mero lek stukel te tut tumin chij te xchie, ya smilik. Bi yu'un te ya smilike? Yu'un ya swe'beyik spisil te sbak'etale. Y ya stujunbeyik te yala ch'ich'el te xchie, ja' te ya sbek'beyik a o ya sbonbeyik a te ta sti'il o ta sjol te spuertae te xchie. Ma to jaluk la yak' ta ilel te jtatik jalwanej yu'un Dios te ya ya'be te sch'ich'el ta sjol y ya ya'be ta yok te najetike te xchie. Ja' te ya stujunbeyik a te sch'ich'ele, pero ja' jun k'in te ya spasike. Y ya me awe'ik te tumin chije, teme tutex, teme ma utsex ta familia te xchie, ya me apasik ya invitar te avecinoike, xchi te sk'op te Diose. Yu'un bayel sk'oblal te ya yich' we'el te tut tumin chij, te ch'in cordero ta xchie. Como ja', amado hermano, te ya k'alal yakik ta we'el a, te ya te ya xjelbot te spensarike, te ya te ya xjelbot te yo'tanike, te ya te ya xlok'esbotik bahel te swokolike. Ja' yu'un ya kiltik ta ora ini, amado hermano, ma ba ya jpasbetikix sk'in te Pascua te jo'otike, sino que ja' ya jwe'tikix te bintik chajbanbil yu'un Dios te ja' la yal jilel te Kajwaltik Jesús, te ma ba ya apasikix te Pascua te xchie, pero ya me apasulanik ja' ini xchi, ja' te ya awe'ik te pan y sok te ya awuch'ik te uva o te vino te xchie, te ja' señail te waj te jbak'etale xchi, y te uva ja' te vino te xchi ja' te señail te jch'ich'el te ya kak' entregar ta atojolik, xchi te Kajwaltike. Ana'ojik, amado hermano, ya yal te ta Antiguo Testamento ya kiltik te k'alal ya la sbek'beyik te ch'ich' ta sti'il te naje, k'alal ya la xtal chopol chamel o tulan chamel o k'a'el chamel, ma ba ya x-och ta yutil sna te chamele te mach'a jaytul sbonbeyej sti'il te snaje. Pero jaytul te mach'a ma ba ya'beyej te ch'ich' te sti'il te snaje, seguro ya xlaj. Pero te jo'otik ta ora ini, amado hermano, ma ja'ukix ya jtsakbetik te ch'in tumin chij ya jmiltik, sino que la yak' jilel ofrenda te Kajwaltik Jesús, ja' te la yal ya kak' jba entregar ta atojolik xchi, yu'un spisil te mach'a ya swe' te waje ya me sna'on te la kak' jba entregar jun k'ajk'al te xchi. Y ja' nix jich ya kak' jmaluk te jch'ich'ele, yu'un spisil te mach'a ya yuch' te vino te ja' señail te jch'ich'ele, ya me sta perdón yu'un te smule te xchie. Ja' yu'un jich, amado hermano, bayel sk'oblal te ya jpastik participar te ta smesa te Kajwaltike. Te cada vez te ya la jtsaktik te smesa Kajwaltik, ay la binti ya sjeltabotik ta jkuxlejaltik te Kajwaltike, ma jna' teme ya ach'uune. Porque ya kiltik, amado hermano, te ta stiempoil te Israel, para que hubieran salido de la esclavitud a ser soldados de Cristo, hubo un momento de que hubo cambios en su mente, cambios en su vida, cambios en ellos. Pero ¿en qué momento pasó? Sucedió, amado hermano, cuando celebraban la Pascua, cuando participaban en la Pascua. Cada vez que ellos comían de la Pascua, el Señor obraba en la persona para ser transformado su mente, para que le sea quitado la mente, todo lo que tenía en su mente de ser esclavo, sino que le fueron cambiando su mente a ser soldado. Amén. Entonces ja' yu'un te jo'otik nix ejuke, kermanotak, te jayeb vuelta yak atsak te waje sok te vinoe, ya la me sjeltabotik jpensartik te Kajwaltike. Ya slok'esbotik bahel spisil te binti yotsesejotik ta mosojil. Ya slok'es bahel spisil te binti ay ta jtojoltike, kermanotak, ja' yu'un ya sk'an ya jpastik anhelar, desear te Santa Cena, amado hermano. Porque cada vez que hay Santa Cena debemos de estar, o más bien debemos de estar preguntando: ¿cuándo va a ser la próxima Santa Cena, hermano? ¿Cuándo será? ¿Cuándo irán a hacer otra vez la Santa Cena? Porque yo necesito. Pero muchas veces, kermanotak, te k'alal ya ka'iytik te ya xpasot te Santa Cena, ah, mejor no voy. Porque ¿qué dirán mis hermanos si no participo de la Santa Cena? Van a pensar que estoy en pecado. Pero ya yalbotik te sk'op te Diose: la', xchi. La' ta stojol te Diose. Teme ayat ta mulile, jalat ta jamal te amule, k'opojan sok te Dios awu'une. Jalbeya spisil te bin ut'il ayate y Dios me ya spasat perdón, xchi te Kajwaltike. K'alal yak atsak, entonces ya la sjeltabat o ay bin ya xjach spas ta akuxlejal te Diose. Ma ba ya jtajtik ta ilel, kermanotak, pero te Diose ya spas ya'tel ta jtojoltik te k'alal ya jpastik participar a te ta ch'ul mesa yu'un te Kajwaltike. Ay yu'un chi, amado hermano, la última de este año. Y de ahí ja' to me ix ta yach' ja'bil abi. Pero quién sabe teme kuxulotik a ya jtajtik k'ohele, teme kuxulotike, gloria a Dios, pero teme ma'uke, lo importante es que te la atsak te yo'tike, kermanotak. Lo importante es que teme la apas participar, ja' k'ajk'al ini la awalbe te Kajwaltik: Kajwal, bayel jmul. Jowiyemon ta atojol. Bayel ch'ayon, ja' k'ax talel k'ajk'al ito. Pero ch'aybon me ta awo'tan, xchi'ukotik ta yalbeyel ta stojol te Diose. Jich me ya jtajtik koltayel, jich me ya jtajtik k'uxultayel, jich me ya sjeltabotik spisil te bintik ma xtuun te ay ta jkuxlejaltik te Kajwaltike. Kich'ojtikix jalbeyel, amado hermano, te yakuk xtal ta jts'in te Kajwaltik k'alal la atsakix a ja' Santa Cena ini. Teme la awal ta jamal te amule, seguro ay te ya xbajat sok te jtatik Diose, te xchihe. Pero te jaytuhl te mach'a ma sk'an ya xtal stsak te smesa Kajwaltik yu'un ya ya'iy sba te ay smule, y ma ba ya sk'an ya xtal spejk'an sba ta stojol te Diose, amado hermano. Bin ora k'an k'atp'ujuk te spensare, bin ora k'an lekubuk te skuxlejale, mayuk bin ora. Ma xch'ay ta awo'tan te Israel lok'esot talel de manera ordenada. Y k'ax ta soldado y been bahel muk'ub te skuxlejal skuenta espiritualmente. Pero bin ora muk'ubik, ja' te k'alal la swe'ik te Pascua te xchihe. Ja' yu'un ta ora ini ya kiltik te sombra yu'un te iglesia, kermanotak, ja' te ya kaltik jtsaktik te smesa Kajwaltike. Pero jna'tik stuunel, kermanotak. Jna'betik skuentahil, kermanotak, bin a te nok'o jpasbeltike y Dios me jich ya skoltayotik. Ya kil te ja' jun versículo ito jich ya yal: Ta mero sk'ajk'alel te ts'akay te 75 ja'bil spisil te pueblo yu'un Jehová lok'ik bahel ta sk'inal Egipto. Ay ya'bilal te bin ora lok'ik ta Egipto. Ja' yu'un kojonix tal ta skoltayel lok'el ta sk'ab te egipcioetik sok ta slok'esel bahel tey ta k'inal. Ya kik' bahel ta k'inal ta buen lek sok buen jamal te k'inal te banti ya x-okin leche sok chab, te banti ay te cananeo, heteo, amorreo, ferezeo, heveo sok te jebuseo, te xchihe. Awa'iy a te bin ya yal te Diose. La slok'esat talel ta banti jun ayat ta mosojil a. La slok'esotik talel banti ayotik ta wokol a, kermanotak. Y nok'o te k'alal nok'olotik ta behel bahel a te ta banti lugar te ya yal te ya x-okik chab sok te ya x-okin te lecheje. Bayel me binti ya xk'oht ta pasel, ay me awokol tey a, xchi. Pero ma me xch'ay ta awo'tan te ay binti yak atsak te awipe, ja' te yak awe' te smesa Kajwaltike. Te k'alal ya la xtalotik ta smesa Kajwaltik ya la x-ach'ub te kiptike, kermanotak. Y ya awich' lok'esbeyel bahel te bintik k'ayemotik to ta spasel te yu'un te bahlumilale. Ja' yu'un ya awil ito, jich ya yal: Ja' yu'un kojonix tal ta skoltayel lok'el ta sk'ab te egipcioetik sok ta slok'esel bahel tey ta k'inal. Ya kich' bahel ta k'inal, ya kik' bahel ta k'inal, xchi. Te buen lek sok te buen jamal. Awa'iy a te bin ya yal te Diose. Ayotik ta mosojil a, xchi. Ayat ta mosojil a, pero ya kik'at bahel ta jun lugar te banti lom t'ujbile, xchi te Kajwaltike. Te k'inal te banti ya x-okin leche, ta k'inal te banti ya x-okin chab, xchi te Kajwaltike. Tey yakotik yik'belotik bahel a te Kajwaltike, amado hermano. Pero ya me sk'an jiche te ya behbeuk me jelonel jiche te jpensartike. Manchuk la jkaltik bin ora te ya yal te jun cristiano te ya yale, ya x-och como labrador, de labrador a atleta y de atleta a soldado, te xchi te nojptesel ku'untike, amado hermano. Pero te evolución te ya xmohbal kaj a kaj, hermano, ay swokolil. Pero banti ya jtsak kiptik k'alal ya yalbotik k'alal ya jwe'tik te smesa Kajwaltike y k'alal ya ka'iytik sk'op Dios. Amén. Banti ya stsak yip te jun cristianoe, ja' te k'alal ya ya'iy te sk'op te Diose y k'alal ya spas participar ta sch'ul smesa te Kajwaltike. Ay, amado, todo cristiano que anhelemos entrar en la tierra prometida, tenemos que participar. Recuérdate, los israelitas salieron de la esclavitud, pero para que llegaran a tener ese cambio de mente, participaron en la Pascua. Ay, kermanotak, Diosuk me skoltayotik. Ay ta Éxodo 6:6 k'alal ta 7: Ja' yu'un jich me xawalbe te snich'nab Israel: Jo'on Jehovaon, ya jkoltayex lok'el ta tulan a'tel ta Egipto, te xchije. Ya kak'ex ta libre yu'un te mosojil sok ya jlok'esex ta skuenta yu'el jk'ab sok ta skuenta tulan castigo, xchi te Kajwaltike. Awa'iy a, kermanotak. Banti nok'o slok'esbelotik talel te Diose, banti la slok'esat talel te li' ayatix ta yich'el ta muk' te Diose, ya yal: Ya jkoltayex lok'el ta tulan a'tel. Éramos esclavos, amado hermano. Estamos esclavizados, amado hermano, pero Dios en su amor nos mandó a ser rescatados. Ya kak'ex ta libre, te xchije. La yak'otik ta libre te Diose. Tulan mosoil ayotik, amado hermano. K'ajk'al ajk'abal, ma jna' teme ya kik'tik talel ta skuenta espiritual. Ma jna' bin awilel a te k'alal ma to xana'be sba te Diose. Ma jna' bin yilel te akuxlejal o bin yilel te jkuxlejale, k'ajel kermanotak. Yantik yilel cada quien. Pero ayotik ta mosojil, amado hermano. Ay mach'a bayel la yuch', ay mach'a bayel bintik chopol la spas. Yantik yilel te banti ayotik ta mosojil aje o bin a te smosojinejotik aje, kermanotak. ¿Qué es lo que te tenía esclavizado antes? Pero Dios en su amor, amado hermano, nos quiere poner en libertad. Dios nos quiere dar la libertad, amado hermano. Ja' yu'un la kiltik te naxe ya kak'at ta libre, bi yu'un ya kik'at bahel ta banti buen t'ujbil te lugare, xchi. Pero li' ya yal ya kak'ex ta libre yu'un te mosojil sok ya jlok'esex ta skuenta yu'el jk'ab sok ta skuenta te tulan castigo te xchie. El que no se aparta, amado hermano, el que no quiera ser rescatado del Egipto, el que no quiera, amado hermano, ser rescatado de la esclavitud, no hay problema. Pues si no quieres, no quieres. Pero dice aquí ta tseltal la yal ya jkoltayex, la jlok'esex ta skuenta yu'el jk'ab sok ta skuenta tulan castigo te xchie. O sea que ay castigo te mach'a ma sk'an ya xlok' talele. Ay bayel vuelta ma jna' teme jich yak apasik te ja'exe, amado hermano, pero ya kaltik ay este, se-ta ja' mero lek k'inal la ya'iy te mach'a mayuk ta stojol Diose, ay xchihotik. Se-ta ja' mero buts'an k'inal la ya'iy te mach'a ma ba ay ta stojol Diose, ilawil te jo'one, ay xchihotik, ya jta jmultik ta stojol Dios, amado hermano. Repenta te mach'a ay ta stojol Diose ay wan swokol, sí, ay swokol. Pero teme la spas tulan ta yich'el ta muk' te Diose, jun k'ajk'al ya x'och a te banti ya x'okin te cha'be, te banti ya x'okij te leche te yak yalbe sk'oblal te Diose. Pero teme ma la jpastik fuerza ke, amado hermano, jo'otik nix ku'untik, pero te Diose ja' ma nok'o yalbel. Ya kak'ex ta libre yu'un te mosojil sok ya jlok'esex ta skuenta yu'el jk'ab, xchi, sok ta skuenta tulan castigo. Ay castigo te ya xtal ta stojol te mach'a ma ba ya sk'an ya xch'uhun o ya yak' sba a te ta k'uxultayel yu'un te Diose. Aunque bujts'an k'inal la ya'iy ta ora ini, aunque ya stse'ejin, aunque ya x'awun, ma jna' teme ay awilik, amado hermano, ya xbejenat ta calle, ya x'awunik yu'un sbujts' k'inal, pero yantik a te bi ya spasike. Jichuk a, ma me xkak' jsitik a. Ja' nax jna' a te ja'ate, repenta jich at euk ta sjajchibale, pero wokoyal Dios te bin ut'il te jo'otike la jtajtikix ta ilel te sk'uxul yo'tan te Diose, y la jkich'tikix lok'esel talel, yakat ta ik'el bahel, te Diose ya sk'an ya xchajpanat yu'un ja'uk ya x'ochat a te ta tierra prometida te xchie, te banti ya x'okin te tut bujts'an leche sok te bujts'an chab te ya yalbotik te sk'op te Diose. Ya kik'ex yu'un pueblo ku'un ya xk'ojex, iwi bin ya yal te Diose. Ya slok'esotik talel ta banti Egipto te xchie, ta banti ayat ta esclavitud, yu'un ya xk'ochotik como pueblo yu'un, xchi. Sok jo'on Dios ya xk'ojon awu'unik, xchi. Ay awa'iy a. ¿Por qué nos sacó Dios de la esclavitud? ¿Por qué nos sacó Dios del Egipto? ¿Por qué nos sacó Dios de donde estábamos, amado hermano, esclavizados por el pecado, por las drogas, por el alcohol, por andar con mujeres, por andar con hombres, etcétera, etcétera, por andar en el pecado? ¿Por qué? Porque quiere, amado hermano, que seamos su pueblo. Imagínese hasta dónde llega el amor de Dios, amado hermano, que a pesar de que fuiste de lo peor, que fui de lo peor, Él está interesado de que un día, amado hermano, salgamos de Egipto o que nos dejemos, que nos saquen de Egipto para pasar a formar parte de su pueblo. Y no solo eso, de darnos mejores bendiciones, porque jich ya yal li', ya kik'ex yu'un pueblo ku'un ya xk'ojex, sok jo'on Dioson ya xk'ojon awu'unik, xchi. Awa'iy a, kermanotak. Ya jlok'esat talel yu'un ya jk'an te ja'uk pueblo ya xk'ojat ku'un, xchi, y te Diosuk ya xk'ojon awu'une te xchi. Entonces, kermanotak, awa'iy a te sk'uxul yo'tan te Diose. Te ayuk mach'a lom bin chopol ya spasbate, amado hermano. Te ayuk mach'a bin ya yuts'inat, pero ya yuts'inat o te ma xtuhun te skuxlejale. Ya to bal x-och ta k'ux awu'un, ma jna' teme jich ya yal ta tseltal. Ya to bal xu' awu'un te yak ak'uxultay te mach'a bayel bin chopol la spasbate. Lom tulan. Te ya ka'iy te jo'one tulan, ma jna' te ja'exe repente lom bayel sk'uxul awo'tanik, pero te jo'one tulan ya ka'iy. Pero te Diose, aunque ijlubtik jbajtik a, aunque lom chopol te ka'teltike, aunque lom ijlubtik sba te bin a te la jpastike, te Diose nok'o yalbel ya jk'an ajlok'esat te a te banti ayate. Ya jk'an te pueblo ya xk'ojat ku'une, xchi. Ya jk'an te jo'on yak adiosinone, xchi te Kajwaltike, amado hermano. Jich yak ana'ik a te jo'on Jehovaon te Dioson awu'unik, te la jkoltayex lok'el ta tulan a'tel ta Egipto, te xchi. Ja' yu'un la jkal te naxe, estamos de fiesta, hermanos. Porque hoy, amado hermano, el Señor la schajpan te mesa, la schajpan te sch'ul smesa ta jalel te Santa Cenae. Yu'un ya spasotik invitar tey, amado hermano, y que cada vez te yak axnojpijat talel a te ta smesae, yak apasbel k'in, xchi, y nok'ol ana'bel te jun k'ajk'al ay mach'a la yak' sba ta milel ta cruz, para que yu'un nax ochat como pueblo y para que yu'un yak adiosina. Awa'iy. Aquel que no servía, aquel te mero ijlubtik sba ae, aquel te mach'a p'ajbilix yu'un te ants winike, te mayukix stuk ta sit winik, ta sit ants, ja' te ja'at sok te jo'one. Pero ay jtul Dios, te Dios la yal, aunque ijlubtik aba, aunque mayukix atuk ta sit te ants winike, te jo'one ya jk'an jk'uxutayat, ya jk'an te ya x-ochat ta pueblo ku'une. No importa bin a te la apastiklane, no importa tu pasado, no importa lo que has hecho, pero quiero que tú seas mi pueblo, xchi te Diose. Y para que yu'un ya xk'ot ta pasel a me to, ya kak' entregar te jnich'ane, xchi te jtatik Diose. Ja' yu'un tal te Kajwaltik Jesús la yak' sba entregar ta cruz, la yich' milel, la yich' ehchentesel, kermanotak. Yu'un tey ya xjilotik a te ta libre. Ja' yu'un te Israele la smilik cordero y la spasik celebrar te Pascua. Yich jich la spasik a'botik te transición o jeltabotik te sjolike. Te jo'otike, amado hermano, ma ba ya jwe'tikix te tut tumin chije, sino que ja' ya jwe'betikix te waj te ja' señail sbak'etal te Kajwaltike, te ya kuch'tik te vino te ja' señail te sch'ich'el te cordero, te snich'an Dios te la yich' jojk'anel, para que usted y yo formemos parte del pueblo de Dios. Amén. Y te naxe la yal, para que tú entres a la tierra prometida, te xchi. Porque en la condición en que estábamos, amado hermano, ma xu' x-ochotik a. Pero te Diose nos ama tanto, te la sle bin la yut, la spas ofrecer te snich'ane, para que, amado hermano, k'alal jaytul mach'a yal ya jkik'at ta ko'tan como muk' ajwalilat ku'un, te xchie. Desde ese entonces, amado hermano, sale del Egipto y ya xjajch ta a'beyel te cambio yu'un te sch'in pensare, yu'un ya xbehbeyuk muk'ubel espiritualmente, ya xk'ojotik. Ay, amado hermano, sakube k'inal ini, Dios nos quiere bendecir de gran manera. Ya kotsesex tey ta k'inal te la jtoy jk'ab ta yalel ta jamal te ya ka'be te Abraham, Isaac sok Jacob, ya ka'beyex awu'untayik te k'inale. Jo'on Jehovaon, xchi te Diose. Awa'iy, amado hermano, ay jun promesa la yak' jilel te Diose. Pero ya me xk'oht ta pasel, xchi. Ya kotsesex tey a te banti la jkalbey te ame' atatike, xchi. Ya ka'beyex awu'untayik te k'inale, xchi te Diose. Ma ja'uk te k'inal te banti ya xbehnotike, sino que ja' ya kalbe sk'oblal te banti yakotik ta bahele, amado hermano. Ya ka'beyex awu'untayik te k'inale, jo'on Jehovaon, xchi te Diose. Awa'iy a, kermanotak. Ja' yu'un te Diose interesado ay yu'un te ja'at ya jpas jbahtik evolucionar, kermanotak. Te k'ahk'al ahk'abaluk ta k'axel te behbeuk muk'ubelotik, perdón, behbeuk muk'ubelotik espiritualmente. Ya jna'tik te bayel bin ya xtal ta jtojoltike, amado hermano, te pukuje ma ba bujts'an k'inal la ya'iy, te ya k'alal yak awal ya jk'an te ya xmuk'ubone, ya jk'an te behbeuk lekubelukone, ay xchihotik ma ba lekuk yo'tan te pukuje, ya sle manera bin ut'il ya sk'an ya sbuchtesat kojel, yu'un yach'il ya xcha'jajchat a. Pero manchuk xluhbotik, amado hermano, ta slehel te sk'op te Diose. Ma jtojil winikotik, ma ba lekil ants winikotik, chopolotik. Pero te Diose ya sk'an ya sjeltabotik te jkuxlejaltik ta skuenta te la yak' ta chahpanel te sch'ul smesa ja' sakube k'inal ini. Ja' yu'un, amado hermano, ya jkaltik ta atojolik, chahpan jbahtik, jtsaktik te smesa Kajwaltike. K'alal yak apas recibir, yak apas celebrar, yak apas festejar, yak ana'bel te un día alguien murió por ti, alguien se entregó por ti por amor, porque le interesas. Él está interesado en ti, en mí, para que formemos parte de su pueblo. Pero ese pueblo tiene que ir evolucionando, amado hermano. Pero ¿cuándo va a suceder? Ya dije en tseltal, escuchando la palabra y participando en la cena del Señor. Porque hoy vamos a pasar en un juicio, xchi te nohptesele. Yo'tik ya xk'axotik a te ta jun juicio, kermanotak, te bit'il ja'at nix Kajwal te jkuxlejale ma xtuhun. Ja' awiloj atukel xchihukotik. Ja' chikan bit'il ayat, amado hermano. Examínese cada uno a sí mismo, te xchije. Te invito a que te pongas sobre tus pies. Pero te sk'op Diose jich ya yal. Tsaka te smesae, te ch'ul mesa te bintik aye. Pero examínate. Examínate. Ja' te yak awil aba. Ja' yu'un chi kermanotak, teme yak ak'an te bejbejuk muk'ubelat espiritualmente, examínate. Y jalbeya te Diose. Y a'beya ta sk'ab Dios te awokole, te aluchae. Pero na'a me te Diose, de sembrador a atleta y de atleta a soldado. Y jich me bejbejuk me muk'ubelotik jiche kermanotak. Dios lom bayel sk'uxul yo'tan. Dios ya spasbat perdón teme ay bin chopol tel ja' pase kermanotak. Te ay bin chopol jpasoje, Dios ya sch'aybon ta yo'tan teme ya kalbe ta jamale, jmul awilon kuxul Dios. Porque Dios stukel. Ay una yal te sk'op Dios ta Primera de Corintios capítulo 12, 28, jich ya yal: Por tanto, examínese cada uno a sí mismo, y entonces coma del pan y beba de la copa, te xchie. Este es el mejor pacto que nos han dejado, amado hermano. Antes teníamos que sacrificar un cordero y usar la sangre para protegernos de toda enfermedad, de toda maldad que pueda haber. Antes teníamos que comer el corderito, la carne, y había una instrucción de cómo se tenía que comer. Antes, amada iglesia, no podíamos entrar al lugar santo. No podíamos acercarnos a la presencia del Señor por causa del pecado. Pero hoy el Señor ha sido grande en su amor y misericordia, que ofrendó a su Hijo. Y después de ese cordero que fue sacrificado, usted puede acercar y decirle directamente a tu Padre, al que te ama, a ese Dios que ha ofrendado su único Hijo por ti: Señor, te he fallado. Señor, soy de lo peor. Señor, tú conoces todo lo que he hecho. Porque yilojat, hermano, yilojon bin yilel te jpensare, te ko'tane, te jtalele, bin ut'il ya xbeenat, bin ut'il ya xk'opojat. Todo, amado hermano, todo Él conoce. Ay una yal te sk'op Dios: examínese cada uno a sí mismo. Ay wan ya kaltik mayuk jmul te jo'one, pero na'a, hermana, repente ay ya xjel awat ak'op, ay ya ya'iy chopol, ay ya awa'iy chopol pensar, ay ya awa'iy te bin a te ma lekuk ta a'yele. Pero te Diose, ay k'ajk'al ini ya sk'an ya skoltayotik yu'un ya xmuk'ubotik espiritualmente. Ja' yu'un nok'o yalbel: examínate y entonces participa. Ma jna' teme ay mach'a ya sk'an ya spas sba reconciliar ta stojol te jtatik Diose. Pero ¿de qué, hermano? Te ay xchijotike, ¿bi yu'un te jiche? Es necesario, hermano. Teme ay mach'a la yalix ma jk'anix sok te Diose, ma ay bi jk'anix ta stojol te Diose, ay xchihotik ta skuenta desesperación. La ataj amul ta stojol te Diose. Pero jalbeya: Kajwal, ya jk'an ya jpas reconciliar sok ja'at. Melel ay k'ux te bin ya xtal ta jtojoltike, amado hermano, ay ya xlok' ta kejtik te bintik ma lekuk ya xlok'e, pero lok' ta awe. Pero te Diose ma smilojat, sk'uxulat ta yo'tan. Y te invita. ¿Quieres reconciliarte con el Señor? Señor, quiero reconciliarme contigo porque he fallado. Señor, porque te fallé. He hecho cosas que van en contra de tu voluntad. Perdóname, xchihukotik. Y si alguien no ha aceptado a Cristo y está aquí y quiere aceptar al Señor, este es el momento. Porque para poder participar en la Santa Cena, uno de los requisitos, podemos decir, es que tú hayas reconocido como tu Señor, porque no puedes participar en la mesa de alguien que no has reconocido como tu Señor y Salvador. Ay wichik, kermanotak, ay to mach'a ma ba yik'oj ta yo'tan te Diose. Tsaka o ik'a ta awo'tan, ja' la jo'on, kermano, ya jk'opontik Dios ta atojol y patil ya xk'axotik a te ta mesa. Porque, hermanos, ma spas ya xnojpijat ta smesa te mach'a ma ba awik'oj ta awo'tan como awajwale. Teme ay jowiyat, k'ambeya me perdón. Y Dios me ya skoltayotik. Teme ya spasik repartir te hermanajetik te elementos te chajpanbile. Cantaré de aquel que subió a la cruz por mí, que no escatimó. que vivo hoy, Jesús. Mis pecados limpiaste, oh Dios, en la cruz. Este es el canto de los redimidos. Este es el canto de mi corazón. Eres tú la fortaleza de mi alma, mi socorro en medio de tribulación, mi refugio, mi ciudad amurallada. Son tus alas que me dan la protección. Me libraste del temor y de la muerte. Y hoy me aferro a mi pronta redención. Y este es el canto de los redimidos. Este es el canto de mi corazón. Mi refugio, mi ciudad amurallada. Son tus alas que me dan la protección. Me libraste del temor y de la muerte. Y hoy me aferro a mi pronta redención. Este es el canto de los redimidos. Este es el canto de mi corazón. Eres tú la fortaleza de mi alma, mi socorro en medio de tribulación, mi refugio, mi ciudad amurallada. Son tus alas que me dan la protección. Me libraste del temor y de la muerte. Y hoy me aferro a mi pronta redención. Jun xan vuelta ya kaltik, amados hermanos. Te sk'op Dios ya yale: Ila me aba, xchi te sk'op Diose. Tsajtaya me aba, jalat ta jamal ta stojol Dios teme ay jowiyemat, xchi. Porque teme ay mach'a ya swe' ya yuch' te binti chajpanbilix, y te ma ba primero la yal ta stojol Dios te ay binti falta staoje. Ay me mach'a bayel lajem yipik, xchi. Ay me mach'a bayel ay ta chamel. Y ay me mach'a bayel chamik, ya xchamik, xchi. Pero teme yak awal ta jamal te ja'at te bin apasoje, ma me ayuk mach'a ya spasat juzgar, xchi te sk'op te Diose. Me es necesario leer estos versículos, amados hermanos. Por tanto, examínese cada uno a sí mismo, y entonces coma del pan y beba de la copa. Porque el que come y bebe sin discernir correctamente el cuerpo del Señor, come y bebe juicio para sí. Por esta razón hay muchos débiles y enfermos entre vosotros, y muchos duermen. Al hablar de dormir es el morir. Pero si nos juzgáramos a nosotros mismos, no seríamos juzgados, dice el Señor. Así es que cada uno se examine y le diga al Señor: "Mi condición está delante de ti". No digas: "No he pecado", porque estarías pecando una vez más de ser mentiroso. Y mejor digámosle: "Señor, todo lo que soy está delante de ti. Perdóname. Padre, ten misericordia de nosotros como pueblo, iglesia, que vamos a participar en esta mesa santa, Señor. Pero te rogamos, papito lindo, que perdones todas nuestras faltas, nuestros pecados. Somos pecadores, Señor. Te hemos fallado más de una vez, Señor. Lo confesamos en diversas maneras, desde nuestro actuar, de nuestro caminar, pensar, de hablar. Señor, nuestro todo ha estado delante de ti. Y suplicamos a ti, papito lindo, en esta mañana, perdónanos. Na'botik yo'bolil jbajkotik a, kuxul Dios. Por favor, awokoluk, kuxul Dios. Na'botik yo'bolil jbajkotik a. Y después de dar gracias, lo partió y dijo: "Este es mi cuerpo que es para vosotros. Haced esto en memoria de mí", dice el Señor. Chuy atoyik te ak'abik te banti atsakoj te apanike, kermanotak. Jich ya yal te waj te atsakoje, ja' señail te sbak'etal te Kajwaltik te la yich' ehchentesel yu'un sk'uxulat ta yo'tan. El pan, el pedacito de pan que tenemos en nuestras manos representa, amado hermano, que el cuerpo de Cristo, el cuerpo del Cordero que fue inmolado, amado hermano, para pagar nuestros pecados, y de esa manera tenemos este privilegio de poder deleitarnos de las cosas hermosas que Dios tiene preparado para nosotros. Ay uche, kermanotak, cada vez que ya jpastik ya la jna'tik a, cada vez que lo hacemos, comamos de este pan, estamos recordando que alguien un día sintió misericordia por nosotros, se ofrendó, y debemos de ser agradecidos con él. Comamos del pan, amado hermano. También del pan representa que las viejas costumbres que hay en nosotros se vayan muriendo, amado hermano. De la misma manera tomó también de la copa, tsaka te akopaike, kermanotak, toyaik moel. Después de haber cenado, diciendo: "Esta copa es el nuevo pacto en mi sangre. Haced esto cuantas veces la bebáis en memoria de mí", xchi. Porque todas las veces que comáis este pan y bebáis esta copa, la muerte del Señor proclamáis hasta que Él venga, dice el Señor. Ay uche, kermanotak, te kopae ja' ya spas representar te yach'il chapbil k'op, te nuevo pacto te la yijkitay jilel te Kajwaltike. Y ja' señail, kermanotak, te sch'ich'el te la smal ta cruz del Calvario. Y jk'ambeytik, kermanotak, te ja'uk te sch'ich'el te Cristo ya xpeen ta jbak'etaltik ejuk, kermanotak, yu'un spisil te chopol ch'ich' te kich'ojtik ta skuenta herencia, kermanotak, yakuk xlaj yip, sino que ja'uk ya x-och te lekil ch'ich' te ja' te sch'ich'el te Cordero te la yich' malel ta cruz, kermanotak. Tuunaik te kopae, amado hermano. Jalbeya wokol te Diose, dele gracias a Dios por este privilegio que te permitió llegar con vida y pudiste haber participado. Y si no lo hiciste, órele mucho al Señor, porque es necesario, amados hermanos. No dejes que el enemigo te acuse. No permitas que el enemigo venga delante del Señor y te acuse, sino que ven tú solo delante del Señor y ponte a cuentas. Padre, en el nombre de Jesús, wokol awal Dios, Tat, Nich'anil, Ch'ul Espíritu. Te la awak' xan oportunidad la jpaskotik participar a te ta ach'ul mesae, kuxul Dios, wokol awal yu'un jtat. Ch'ultesame, Kajwal, spisil te bin la jtuunteskotik y ayuk me ya spas ya'tel ta jkuxlejalkotik jiche, kuxul Dios. Por favor, ya jk'ambatkotik ta skuenta awich'ojibal ta muk'. Gracias, Padre. Gracias, Hijo. Gracias, Espíritu Santo de Dios. Amén. Amén y amén. Tey la jko'tantik, amados hermanos. Ya xjajchotik xan ta ts'in bael te servicio, te xchebal servicio yu'un te español.